Kalaallit Nunaanni Brugsenforening siullersaat Nanortalimmi 1963-imi pilersinneqarpoq. Atortuussaarniarfeqalerpoq ullumikkut Kalaallit Nunaanni siuttuusumik. Kalaallit Nunaanni Brugsenni 1991-imi pilersinneqarpoq. Taamanikkut nunatsinni illoqarfiit Brugsforeninginik tamanik kattutsitsinerup kinguneranik. Vi er repræsenteret i 17 butikker, der er fordelt på otte byer langs den grønlandske vestkyst. Vi er en forening, Kalaallit Brugseni, som er 100% ejet af det grønlandske folk. I de der otte byer, hvor vi er repræsenteret, er der en lokalbestyrelse, som er valgt af medlemmerne. Det er rigtig vigtigt for os at være repræsenteret lokalt, og så kan præge og være med til at udvikle de lokale samfund, der er i Grønland. Kalaallit Nunaanni meeqqat inersimasullu iluaqutaasunik nerisaqarnissaat sulissutigineqarpoq. Brugsenimi isumaqarpugut taquarisartakkat pitsaasuusariaqartut. Taamaattumik Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik suleqatigalugu Kalaallit Nunaanni nerinermut siunnersuutit qulit pillugit paasititsiniaqataavugut. Angajoqqaat meeqqallu atuartut peqqinnartunik nerisaqarsinnaaniassammata angerlarsimaffimmini atuarfimmilu. Assigiinngitsunik suliuteqarnikkut ilaatigut pisiniarfiit delikatesserfiini aalisakkanik tuniniaaffeqartarnikut Brugsenni iluaqutaasumik allanngueqataavoq illoqarfinni aalisarnermut tapersersuutaasumik. Nunatsinnilu ilaqutariit ulluinnarni peqqinnartunik allanngorartunillu nerisaqarnissaanik qulakkeerutaasumik. Brugsenimi illoqarfinni aalisakkanik nersussuaminillu saavamiinnernillu nunatsinneersunik tuniniaanissamut ikiuukkumavoq. Taamaaliorpugut nunatsinni inuussutissarsiornermut iluaqutaajumalluta. Taavalu kalaaliminernik piujuartitsisumik tunisassiornermut piumasaqaatinik siuarsaaqataalluta. Aamma Brugsenni nunatsinni inuussutissarsiornermik ilinniagaqartut piukkunnartunik praktikkerfissaqarnissaanik tunngavigiseqataavoq. Brugsenni suliani assigiinngitsorpassuarni ilinniartoqarsimavoq. Iggavimmi sulisuniit Iffiortunut pisiniarfinniunullu neqarnianut. Allaffimmiuniit pisiniarfimmiunut. Brugsennimiittugut tamatta Kalaallit Nunaata siunissaanik isumalluarnartitseqataanerput tulluusimaarutigaarput. Brugsennimiit pingaartinneqarportaaq avatangiisinut peqqissutsimullu sunniuteqaqataanissaq. Taamaattumik suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik suliniuteqaqataavoq. Pisiniat ulluinnarni peqqinnartunik avatangiisinullu ajoqutaanngitsunik toqqaasinnaaneruniassammata. Puussiat avatangiisinut ajoqutaanngitsut. Pappiliat avatangiisinik minguitsitsinngitsut uppernarsaasikkat. Aaqqissuutillu digitaliusut pappiliartaqanngitsut. Brugsennip Kalaallit Nunaanni avatangiisinik illersuiniarluni iliuuserisimasaasa ilaminiinnaraat. Aaqqissuutinik digitaliusunik. Ilaatigut Brugsen appimik atuinerulernikut suliffeqarfiup pisiniarnermi misigisanik siunissamut qulakkeernissani kissaatigaa. Pisiniarneq ajornaalliartuinnartillugu pisiniartartut ilaasortallu atugaat pitsanngoraluinnassapput. Appimi kortimi atuinani akiliisarneq atorlugu allaat Brugsennimi pisiniarnermik ajornannginnerulersimavoq. Tamatuma saniatigut appi ilaasortanut amerlanerusunik iluanaaruteqarsinnaatitsivoq. Vores vision siger: "Sammen tør vi gå nye veje og udvikle vores land." Og vores vision er bygget op omkring de værdier, som er meget vigtige for os. Netop stolthed, det er mod, det er ansvarlighed, og det er fællesskab. Det er en vision, som vi er meget stolte af, men som også gør, at vi bliver udfordret som en god sparringspartner til det øvrige erhvervsliv og borgere i Grønland. Ullumikkut Brugsenni 500-nik amerlanerusunik sulisoqarpoq. Tamarmik pitsaanerpaamik sullissinissamik sulissutiginnittunik. 2019-imi Brugsenni Kalaallit Nunaanni suliffeqarfiit siullersaatut Great Place to Workimik uppernarsaaserneqarpoq. Brugsenni suliffini avatangiisinik pitsaasunik sulisullu ulluinnarni atugarissaarnissaanik ukiorpassuarni pingaartinnerata kinguneranik maanna suliffeqarfik qiimaffiullunilu allanngujuillunilu kikkunnik tamanik tikilluaqqusiffiuvoq. Piginneqatigiilluta ineriartortitsisaq sapinngilagut. Brugsenni pisiniarfimmik sulisunillu ineriartortitsiuassaaq suliffeqarfik pissutinut malinnaasinnaaniassammat. Kalaallillu Nunaanni pisiniarfeqarnermut nutaanik anguniagassiiniassammat. Vores medarbejdere er den vigtigste ressource. Uden vores medarbejdere vil vi overhovedet ikke opnå de resultater, vi gør i dag. Derfor er det rigtig vigtigt for os, at vores medarbejdere de trives og har det godt og er stolte af deres arbejdsplads.